Aphrangsi abangke primitive trade. La primitive trade pulotangte lahai ke lake ilitum la emohor pen ta bang pen kembar bimo jadi. Ako ichu ta takorke. Neli ta ichu takorke mati di. Ako la ejon thitu. Ako la emek ta kadidi lagi tribal abangke. La primitive trade lo. Laso pen ako atum dua character nangputhulo geographical isolation. Ane kaike ta latum ke hala town sohor, gari motor inglong jo jo kedo aning angke. Kedo aning angke atum ke hai nyo tok. Non nang lok so son son. Kali ha bisi son son ason kedo ke atum ke aning ha. Ta, ilitum neli pu kalilo. Lake bang hekti deti atumsi character kipilo. Asa character, aphrangsi ke primitive trade lo. Non la atum abangke lake geographical isolation. Laso pen abangke shyness with community at large. Alang kedo o, ingreng ingreng klung long kedo dun ke laso kali hange. Lapusonsi ako non isi dolang, ili abangke distinct culture. Mane ilitum a-culture abangke break ke. Pini pitok dan hok tadi mati hodi. Kal tum long dokok mati. Lasi pen kedo ahin putai atum ke kaprek, bang kaprek pi. Lasonsi kaprek kaprek atum pen, mane distinct mane wardak. Lapuson do. Lasonsi ako, bisi abangke, lake backwardness. Latum ke lupiklang, lompiklang. Lapen ahem ave, arit ave, lapuson atum lang. Ituk nai atum lang. Kulason kaike le sarmon le, itum ahem ke kepatong ke mud plaster. Itum bang cement plaster, itum abangke mud plaster mane, kanong hi pen han, indut dut doktor nangkan mati lagi. Lasi lahai hui pensi, kahai kan si kan chak pensi, itum aphan Sixth Schedule ta kelong jok. Lasi la, so Sixth Schedule longlok aphi. Ake Sixth Schedule awareness, doktor lo mati lagi, chirok to kamai. Ta khan longle ko, non bang ya, ko, mati lagi. Lasi, Bisa do. Lasi la, ho, son pho character ke ningdunji pudi primitive trade ta ho. Laso pen la, geographical isolation, laso pen ke distinct culture, shyness community at large, anke backwardness. La, an heno, lasi, piding ulu tangte dingthu uli pu lasi. Bang ulu nang kipok aphi abangke, ketang kalo mati di. Hela si di. La, longle kejor le ketang. Non tribal do na longle kejor ketang kalo. Laso kejor kan lo bulon te lake kejor aba. Sixth Schedule laso longle ke. Jadi longle aphan le bang aphan jor. Non tribal do aphan jor. Det tangte. Labang ke kertang lo, lasi kertang lo bukan alo. Neli jor det, neli longle aphan si jor det, pusita hedi, neli kejor abang ta case doji, hala kenam abang ta case doji, lapuson, lapu-an isi. Lasi non ta aron ke mani nangkokji, Sixth Schedule loksi kita nola pinama jadi. Lasi neli phone chok det lo, neli pang than pensi neli lam tengtong chok, kardom.